Раҫҫейӗн Конституци кунӗнче раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра халӑхпа тӗл пулмалли кун ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри пуҫлӑхсем ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене администраци ҫуртне пырса уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Кун пирки Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта транспортпа тата ача сачӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хули Раҫҫей шайӗнче палӑрма пултарчӗ. Чи лайӑх муниципаллӑ практика конкурсра 59 регионтан 172 тӑрӑх хутшӑннӑ. Чӑваш Ен тӗп хули унта иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Мускав ҫыран хӗррине тирпей-илем кӗртесси проекта пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен диплома Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев хула администраци ертӳҫине Алексей Ладыкова тыттарчӗ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн пухӑннисем кулленхи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паян пурне те халӑха турттаракан транспорт мӗнле ӗҫлени калаҫтарать. Мускав, Ленин, Калинин районӗсен ертӳҫисем ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе пынине, ҫӑхавсем чакнине пӗлтерчӗҫ. БусЧэп сервис ӗҫне йӗркене кӗртсе пыраҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспорта ГЛОНАСС системине ҫыхӑнтарасси хальлӗхе 89% пурнӑҫланнӑ. Юнкун тӗлне пур маршрутра та ку ӗҫе 100% таранах вӗҫлемелле. Ӑслӑ транспортпа аслӑ ӑрусем пурте усӑ курмаҫҫӗ. Вӗсем ку хыпара чарӑнури табло тӑрӑх пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен тӗп хулара тата вунӑ вырӑнта ҫакнашкал хыпар хӑми вырнаҫтарӗҫ. Иртнӗ эрнере хула ертӳлӗхӗ транспортпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн пур районта та пуҫаруллӑ ҫынсен ушкӑнне йӗркелемеллине палӑртнӑччӗ. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явма кӑмӑл тӑвакансене раштавӑн 13-мӗшӗнче каҫхи 5 сехетре районсен администраци ҫуртне пыма чӗнеҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта тӗп хулара 20 ача сачӗ лартнӑ. Киввисене ҫӗнетессипе тата хушма ушкӑнсем уҫассипе те тимленӗ. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулне тата 10 ача сачӗ уҫӑлнипе кӗтсе илӗ. Паян пур ҫӗрте те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хулара тӳрех 3 ҫурт ачасене йышӑнмалла. Сад микрорайонти шӑпӑрлансем 2 садике ҫӳреме пуҫлӗҫ. Университет, Кӑкшӑм, Соляной, Хӗвеллӗ микрорайонсенче тата Сосновка поселокӗнче пурӑнакансен ыйтӑвне уҫӑмлатса пӗрер ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Раҫҫей, республика хула хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа кӗске вӑхӑтра ҫуртсене хӑпартса лартмалла. Ҫавӑнпа та паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ хула ертӳлӗхӗ. Ҫитӗннисем графикрен юлмасӑр ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни 2000 яхӑн ачана савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.